Maing udto agusan live ta karon diri sa San Luis, Talakugon, Agusan del Sur. Gani ipahigayon ang Lambagan Festival diri. Og nakita nato diri daghan yung kayong mga tao. Gani karon bisag unsa ka init pero kaning bag-ong lugar nato nga maanhian lingaw gyud siya kayo. So nakita nato siguro unya gabi wa ta nakabaw kung usay ilang programa diri, naaman sila kanang murag banda siguro unya gabi. So diri karon hapit ra gyud ko diri kay kining mangalap tag balita, libot-libuto na to ang intiro kalibutan para makakalap tag balita. Gani ako gipaningot na ni akong bugan pero dili kini ako kuan akong ilok medyo baho-baho na gyud. Pero okay ra kay sa kuha kay kaning nangalap lagi tag maayong balita dito sa San Luis karon og nakaanhi mo diri. Gani siguro murag ambot og last ma siguro karon nga festival siguro karon diri. Apan sige lang kay mag-update lang ko kung makabalik ko diri, update mo kung unsay balita dire ay update ra mo. Diri gyapon kining gyapon si Oscar Lubot, dili nako dugayon kay piting inita na nimaho na kita kumbugan. So di na nako dugayon, kini lang gyapon yung gala Oscar Lubot live diri sa San Luis, diri gyapon sa atong tibing guba.